Kalau lewat Kopeng nggak lupa metik stroberi sendiri ya. Nih hasil metik langsung di kebun stroberi. Wih, enak. Ini masih banyak banget ya, masih banyak banget. Ini, wih, ini merah-merah, segar. Masih merah segar ya. Buat kalian yang lagi lewat daerah Kopeng, bisa metik stroberi di kebunnya langsung. Harga per 100 gram cuman 10.000. Banyak banget nih, tapi ada yang belum matang ya. Banyak yang belum matang juga. Yang merah-merah juga banyak tuh. Merah-merah. Ada yang kecil, ada yang besar. Oke.